Dinas Pendidikan Banjarmasin menyalurkan bantuan masker ke satuan pendidikan nang secara simbolis diserahkan kepada SD Negeri Kelayan 1, Jalan Tembus Mantuil, Banjarmasin Selatan, baisukan Rabu 4 Oktober 2023. Masker bantuan dari Dinas Kesehatan Banjarmasin ini akan dibagikan secara merata kepada 208 sekolah dasar wan 35 sekolah menengah pertama di Banjarmasin. Dinas Pendidikan Banjarmasin menyalurkan bantuan masker ke satuan pendidikan nang secara simbolis diserahkan kepada SD Negeri Kelayan Selatan 1, Jalan Tembus Mantuil, Banjarmasin Selatan, baisukan Rabu 4 Oktober 2023. PLH Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Isnoredi wetakoni Prima TV memadahakan, masker bantuan dari Dinas Kesehatan Banjarmasin ini akan dibagikan secara merata kepada 208 sekolah dasar wan 35 sekolah menengah pertama di Banjarmasin. Masing-masing sekolah mendapatkan bantuan sebanyak 1.000 lembar masker. Bantuan masker ini, ujar Isnoredi, merupakan tindak lanjut terkait dampak kabut asap nang melanda Banjarmasin wan sekitarnya. Isnoredi meminta satuan pendidikan untuk mentaati surat edaran mengenai pelaksanaan pembelajaran jarak jauh hingga sepekan ke depan. Sekolah yang masih belum melaksanakan PJJ, apalagi di daerah-daerah yang dikatakan terdampak ada sembilan kelurahan itu, nanti kami akan rapatkan dulu di bidang di dinas kami. Nanti mungkin kami telaah sampai di mana pelaksanaannya. Kalau memang belum melaksanakan, kami gali apa permasalahannya sehingga tidak melaksanakan PJJ, karena ini sangat sangat apa, udaranya sudah tidak sehat bagi siswa sehingga PJJ tetap dilaksanakan. Jadi harapan kami sekolah yang belum sampai hari ini besok sudah bisa melaksanakan. Oke. Harapannya surat edaran dipatuhi karena ini bukan untuk kepentingan dinas tapi untuk kepentingan siswa. Jadi mungkin hari ini tidak terasa akibat apa, akibat asap, tapi seminggu atau 2 minggu ke depan mungkin nantinya yang akan timbul dampaknya. Jadi harapan kami semua kepala sekolah bisa mematuhi PJJ ini. Ya. Oke. Kepala SD Negeri Kelayan Selatan 1, Banjarmasin, Marta Rizky menyatakan, bantuan masker ini akan langsung disalurkan kepada peserta didik wan guru serta staf di sekolah. Menurut Marta Rizky, sebelumnya pihak sekolah telah mewajibkan peserta didik untuk memakai masker wayah berada di lingkungan sekolah lantaran menebalnya kabut asap. Masker tadi dari Dinas Pendidikan, katanya dari Dinas Kesehatan. Dinas Kesehatan ini untuk anak-anak masker sekali pakai. Oke. Rata-rata anak-anak batuk, pilek gitu. Ini untuk lebih parah. Ya. Terus yang parahnya cuma memang rata-rata batuk, rata-rata batuk lah gara-gara itu. Jadi dengan adanya PJJ ini sudah sangat tepat lah, Bu, dari pihak sekolah sendiri sangat mendukung lah, Bu. Sangat mendukung dan sangat tepat sekali. Oke. Awal-awal kabut tuh siswa ada dihimbau untuk menggunakan Pakai masker. Untuk inisiatif dari sekolah sendiri gitu. Inggih, sudah di, selain dari dinas juga menghimbau pakai masker, kami juga sudah langsung menyampaikan kepada murid untuk menggunakan masker. Bu, ini kan selama seminggu PJJ, Bu lah. Nah, mungkin untuk proses pembelajaran seperti apa? Guru tetap turun ke sekolah kah, Bu, memberikan materi atau apa mungkin? Oke, guru tetap turun ke sekolah dengan pemberian materi lewat Daring ya, Bu?